Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos a otro video. Hoy nos traen lo que es esta Asus, lo que es una laptop básica, bueno, no tan básica, tiene un procesador creo que i3 de décima generación y viene con este problema de las bisagras. Lo cual el problema de las bisagras viene porque pues prácticamente también necesitan mantenimiento, calibración, más que nada. Al momento de decir mantenimiento no conlleva que nada más quitemos lo que es esta tapa de atrás que tienen las laptops, demos sopleteada o limpiada superficial. Yo le llamo limpiada superficial a lo que es la placa y fuga. Y cambio de plata térmica y sopleteo de los ventiladores. No, lo que es un mantenimiento a como nosotros lo conocemos y a como nosotros lo damos es literalmente desmontar todo lo que es la placa física, la motherboard, y en este caso darle mantenimiento por los dos lados. A veces debajo del teclado o del otro lado de la placa de la motherboard se almacena también lo que es polvo y distintas suciedades, sobre todo porque a veces a los usuarios se les derrama líquido y hasta sulfato puede tener del otro lado. Lo cual, lo recomendable es que cuando lleven su laptop a lo que es un mantenimiento, sea donde sea, les recomendamos que les digan que tienen o que les comenten qué tipo de mantenimiento le van a hacer. Si van a quitar toda la placa, inclusive quitar la pantalla para hacer lo que es mantenimiento y calibración a las bisagras, o nada más le van a dar sopleteada a lo que es la placa por el lado de arriba y ya. Lo cual aquí en Scorpion Security, que nos ubicamos en San Juan del Río Querétaro, zona oriente, Sagrado Corazón, sí quitamos todo eso. Y pues por consecuente de esta máquina, como pueden ver, inclusive si nosotros vamos para acá, se mueve. Lo cual pues hay que tener extremo cuidado, ¿verdad? Lo recomendable pues es eso, que le digan al técnico que les vaya a hacer mantenimiento, que le den mantenimiento completamente a toda su placa, a toda su placa. Y sobre todo que les calibre lo que son las bisagras más que nada. ¿Por qué? Porque estas con el tiempo, si ustedes se dan cuenta, a comparación de que cuando tienen una laptop nueva o una laptop que está bien, que abre y cierra sin problema, las que ya no están bien es de que ya inclusive cuesta abrir lo que es la tapa de la computadora para que abra, y ya se abre con un poco de fuerza. Entonces, al abrirla con un poco de fuerza, si uno la quiere cerrar con esa misma fuerza o más que nada con velocidad, porque se le hace tarde para salir de clases o etcétera, etcétera, pues lo que pasa es que va a tronar esas bisagras. ¿Por qué? Porque no tienen ese fuego o esa calibración que necesitan. ¿Para qué? Para que cierre rápido o abre rápido lo que es la tapa. Igual pues prácticamente pues a comparación de otras, como podemos ver, esta pues rápido abre, también se abre. Ahí está, sin ningún problema. ¿Por qué? Porque aquí las calibramos acorde pues prácticamente a que aguante la pantalla y podamos abrir y cerrar sin ningún tipo de problema. Bueno, les voy a pasar en un siguiente video cómo queda este equipo. Cuando son así pues prácticamente depende, se evalúa lo que es la situación y a base de eso pues utilizamos lo que es pegamentos epóxicos, o depende qué tipo de plástico estemos trabajando o qué tipo de material también se esté trabajando. Igual pues les doy los resultados al final en el siguiente video. Muchas gracias. Nos encontramos en San Juan del Río Querétaro, zona oriente, Sagrado Corazón, por si gustan traernos equipo para mantenimiento, programas, etcétera, etcétera. Muchas gracias. Nos vemos en un próximo video. Bye.